Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada HP Realme. Katanya ini dihidupkan mati lagi. Kita coba dulu. Kita hidupin sampai mentok nih gimana. Nih. Dia mati lagi. Mati lagi. Kita bongkar dulu ini, bosku. Kita bongkar dulu. Ini bosku, kita bongkar dulu. Terlepas. Udah pernah dibongkar juga ini. Kita coba buka dulu kapalnya. Terlepas. Kita yang mana yang harus kita eksekusi agar bisa normal hidup. Kemungkinan aku baterai lah. Kita coba dulu bongkar. Lepas dulu. Jangan kita langsung ke mesin. Kita coba di baterai dulu. Kalau di baterai ini nggak bisa, kemungkinan kita cari di salah di mesin atau di mana. Cari di mesin. Kita bantu dengan ini kita sampingkan dulu. Kita fokus ke baterai dulu. Kita cari fokus ke sini dulu. Ini airbiusnya ini. Biasanya airbiusnya ini yang bermasalah. Kita coba dulu. Kalau mungkin baterai. Kita
kasih blok dulu. Kita kasih dengan kawat jumper tadi. Kita kasih dengan kawat jumper. Kita kasih blok, kasih ini untuk kelihatan agak kecil banget nih. Kita kasih timah dulu. Kita sambungkan, kita tambah timah gulung. Kita potong dulu. Ini bos, kalau kita pasang pelan. Kita kembalikan. Kita coba dulu.
bisa hidup ini normal apa enggak. Alhamdulillah ada normal ini teman-teman. Kita nggak tahu sandinya nih teman-teman, hanya pemilik saja yang tahu ini teman-teman, sandinya ini teman-teman. Kita langsung rapikan aja ini teman-teman. Kita lepas, kita rapikan teman-teman. Cek dulu. Oke teman-teman, kita ulang. Kita coba hidupin. Keras sekali. Silikonnya. Ini udah teman-teman, mantap juga ini teman-teman. Nah teman-teman, oke teman-teman, sudah mantap ini. Oke, terima kasih teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.